Koson a-ot adur lo, laso a-ot adur choklem lote henodakji, ba mo isi klangvekji pu nangtum chechinine ma aphrang pen. Pi apotsi non apor lapuson nangklangrok apor, nangtum ulta netum aphan case nangpi matang, netum aphan matang de, netum akachinghon akorte Violet Beypi aphan kosonsi nangtum case kipidam hailo, laso aputhak nangtum chematha tha, chetherak tha. Suluk sodak jongsi nangji pulote, alanglitum ko-ansi ame ade pathe ma, nelitum sitame la-ansi ame ade pathepo. Isi birta keme Amar Jivan adavai nanglitum kesodet atum aphan panong pilo. Amar Jivan adavai kecho pen lahai akeso pen jokponji. Keso kemeponji lake diabetes, gastric, piles, blood pressure, pokso, pokkang, ri keng keso, keng katimi, phu arlo kachorot, an kecho thekthe, barpi damnodak, arlosomar atum akeso, lahaihui akeso pen meponji. Lapen jongsi nangli kenangji pulote hem totlun pen nangli long-ikji. Kahumri nangji lake 7002655078. Batai isi rui thulo, 7002655078 along humri iknon. Aphrang ne keso cholong doklo, ne ri ne keng keso, ne ret ne moi keso, ne pok kakum oi, ne pok keso he, ne phu arting, ne ning kevang le, ne phu arlo kechorot anta ne keso cholonglo, lasi ne konat pensi dawai chohang nangpo ma, cho-en nangpo ma pusi ne kaike ta lapulo. Seta non abang ke Amar Jivan adawai cho-en longlo amatsi ne keso ta meponbomlo, angthek kelongponbomlo lasi. Laso adawai ke-en ako ke cho-en thulo jo. Neli bongthom bongphli lapu-an kecho pensi neli keme-ilo non ke. Thang angthek ta cholonglo te alo keso abang non abang ke mepon-melo. Lasi kecho-i atum an seta chotame, kecho pen phu chorot me, keng keso me, keng arupi pen ne anta. Laso adawai kecho pensi komponbomlo. Laso Amar Jivan pu adawai kecho pensi komponbomlo. Lasi keme angthek dolo, lasi non ta chobomlang, non ansose keme thekthek ha. Karbi Anglong Women Justice Forum mate thihek pen KAWJF, Bokajan District Committee Chokihola aro atum pen pherangke amei kepha. Kedamtang niphai pho arni bangpho arlosomar atum ok kevai kachejor pu alam keklang aputhak KAWJF Central Committee atum pen kangsai pon ahut areng ahu kepaso kether kehap pensi pachekubir pu akoi piponsi bangpho ok kevai kachejor arlosomar atum KAWJF klembang atum aphan FIR Diphu athana along kepidamdet aputhak KAWJF Bokajan District Committee Chokihola Branch atum pen pherangke amei kangni pon. Angton alamthe kachiniji aphan pherangke athengno kaningje alamthe le arjupon sinang. Chokihola pen Philip Tisso report, TK News. Aphrangsi media ik atum aphan kardom pipajirlo, pi apotsi netum pini labangso press meet matangte netum methang asai hem along labangso press meet ingni nangkok ma pulo tangte netum akenangsot alamthe lahenlo. Karbi Anglong arat lapen kadokave hamphang asong do-an sitame labangso alamthe aputhak nanglitum kadokave ta chinilo. Lasi laso aputhak along non nelitum aphan ulta case nangkepi laso aputhak si netum vangpo. Lasi jitu alanglitum jongsi chokche pulo tangte halaso arni thengnon choknon pirthe netum vinon sitame alangtum chethanthedet nangji ante pi apotsi halaso arni netum aphan ahok alam nangchethandet aphi non alangtum ulta labangso alamthe netum aphan ako ulta case nangkepi ma labangke korte netum kachinghon akorte Violet Beypi aphan alangtum case kepidet laso ba aputhak along abangke netum sitame sodak pen alangtum aphan ansose netum ta ingsai ponthupo, ansose chesong ponthupo, alangtum ko-an ame ading pathe ma ansose netum ta pathe ponpo, alangtum ko-an nangchesong ma ansose netum ta chesongpo, alangtum ko-an FIR kepi ma netum ta ansi pi ponpo. Lasi non abangke jongsi jitu alanglitum aphan thengchok voiphit tame jongsi kalite kali alam ningje thip nangji ante pi apotsi non apor netum aphan lason alam non nangkelarlo. Labangke majok ahamphang asong majok Karbi arat atum sitame laso aputhak along abangke alanglitum aphan ke majok ta bidi phone-e athe ke athe alangtum choklemvek apotsi choklem puji alangtum chepaklanglo. Ante jongsi choklemkle pulo tangte nanglitum kopi apotsi ante tangka aphai ta alangtum chinidetlo. Arnisi la-an, ijo la-an alangtum pi apot laso aphai abang chepaklang theksarlo, pen amonit amen. Ante alanglitum pi apotsi lahai amen chethandetlo ante. Non ke jongsi nangtum jongsi kali pute nangtum kechoklemvek abangpi atum aphan sitame laso aphoto abang kadokave ta netum rat athengno rat ahongjai along vangsi nangtum aphoto lapen ha nangtum aphan nangkechonamvek aphoto kadokave angtonsi netum poster lasonsi bonaipo. Lasi netum alongtin arongtin along sitame netum laso poster abang nangkebi-etpo, lasi nangtum ta chetherak tame chephere tame lapen nangtum phere re tame, therak re tame tame nelitum keklem vekpo laso aputhak abangke nangtum ko-an si nangtum keklem thek, ko-an si kecheharjak ma nelitum ta la-an si cheharjak ponpo. Lasi non ke nangtum chetherak tame, nangtum kosonsi kachetherak kavedet pen nangtum lapuson netum abaido aphan nangtum kosonsi nangtum laso aputhak nangtum orta case kipi ma, laso aputhak abang nangtum adai che-en vek nangji lapen ingsamjin nangji pulo tangte non pini pen angbong laso a-case aputhak nangtum che-withdraw thek nangji. Ako un-e pulo tangte nelitum ta la-an si kangtui angdeng he nelitum ta non abangke klem pon thupo. Lasi nangtum ot langno kechoklem along ke lason keheno, lason kechokche pu ajok netum nangkejongdun pen ma tangte netum baido atum nangkejongdun nangkepakengdun aputhak along pen nangtum chokche pu kejong dam abangke lake netum ning dukpik lapen ning oipik lapen therak meme alam. Laso katherak meme along jongsi nanglitum ta la therak thekthelang, ingring thekthelang pulo tangte nangtum aphan kopisi nangkevi nangji ma lake netum arideng si dolo. Lasi netum ta nanglangdingji pu abangke nangtum ta chematha nangne. Lasi jitu nangtum ok kevai kachijor, ok langno kachijor aputhak along abangke netum ta labangke nangkroidun thekthe, nangchedondun thekthe pu lapen kehenodakji pu ajoine pen netum akeme atovar nangkevan, akeme atovar nangkevan aputhak along ako nangtum akeheno si netum orta nangkejong thu pu abangke lake netum ta nangchedondun thekthe. Lapen ke isi alam nangchoningri thungtung, Karbi Anglong arat do-an lapen ke hamphang asong do-an atum sitame laso aputhak along abangke nangtum ta nangcherapdun nangji lapen nangcharjapdun nangji, nangchesongdun nangji. Laso aputhak along keheno pu nangtum ta nangjongdunthe pen nangtum ta kadokave ta nangle mek hini kadokave nangtheklong prong nangjuklong prong apotsi laso aputhak keheno pu nangjongdun pen kadokave arat atum ta laso aputhak along ke nangtum ta isi a-support nangpidunji. Non ta netum comment along ta chetheklong do mesen lo pu na. Vaphi tame comment along nangtum nang-support dun choi kali, nangtum angho pen nangtum ajakong pen nangtum nangchepaklangdun pen laso aputhak heno pu nangtum ta nangchejongdun nangji labangke. Lapen ke api apo atum sitame labang responsible che-en nangji, laso aputhak kechokche. Lapen ke laso non netum aphan, la netum kachinghon korte Violet Beypi alangliphan case kipidet aputhak along nangtum api apo atum sitame laso aputhak along nangtum ta nangcharjapdun vek nangji arai do. Apotsi lapen jitu nangtum ako jitu kechokche vek a-osopi atum sitame laso case kipidet abangphu mate pinso le pino arloso le puno laso case ke nangtum che-withdraw thek nangji prapjin pen. Lapen ke netum aphan lapu-an anong no si netum aphan kadokave Karbi Anglong arat do-an along netum aphan nangpachethanglo. Amuka atum akangsai chokche pu non nangkejongpon abangke netum ning dukpik, lasi laso ning dukpik along nangtum mesen nangji, nangliso aphan mesen nangji lapen api apo aphan ta neli jongpon nangkoklo. Atheke laso aputhak kechokche, lake neliso kechomatha chokche pu nangtum chematha pen laso aputhak along majok apino majok apono tame labang nangtum responsible che-en pame nangji lapen ke laso aputhak along abangke chokche pu ke nangtum chejongpon thekvek nangji. Athe pi pulo pulotangte ma non ke nangso si henodaklo, mo ke neso tahai mate komatne aso tahai. Ante laso aputhak along heno pu nangtum chejongpon thekthe pute komantu si kejonglang, non kadokave arat thekprong apor. Ante komantu si nangtum chejongponlang ante. Lasi laso aputhak along abangke nangtum ta charjapvek nangji labangke. Apotsi ako jitu ake ok kevai kachojorvek animsopi atum, komatsi nangtum aphan laso aputhak along non nangtum laso case pidamdetlo pu amatsi nangkejong ma, laso aputhak along ke mo anisi nangtum nangdhuravekji. Laso adhura nangkepuri re, ma nangso adhura nangpurilo pulotangte netum ta laso aputhak along ke netum ansose nangchesongthuji. Ansose netum non abangke netum ha komatne amen klangrokji, ne men klangjokji, amuk amen klangrokji, ha komatne arleng kethe amen klangrokji, laso abang netum kaphere damsi thangta ave. Apotsi nangtum kechokche along kebihek animsopi atum aphan jongsi keme atovar van thekthe pulotangte nanglitum kopi apotsi lapuson keklemlang ante. Apotsi nangtum nangmethang nangpiso do nangso do, nangpiso nangso aphan nangtum chelana noi chinghon noi, lahai atangka poisa nangtum kevar thap raji kopi a-right dolo. Nangpiso aphan chelana ino, nangso aphan chelana ino, nangtum ke-ongdung atangka jongsi dokok pulotangte, lahai ok kevai nangtum kechonam thap raji aphan tangka kopi aphan choipo. Lapu-an si atangka ke-ong ode pulotangte keduk kesung arat la-an ke-ong. Keduk kesung arat aphan nangtum pi noi paje noi inghon noi. Ante kopi apot nangtum lahai akam nangtum choklem i raji dorkar do ke. Chetherak tha nangtum arleng kethe atum ta. Lapen kechonamvek atum ta chetherak tha. Laso aputhak nangtum kosonsi kemathalo. Koson a-ot adur lo. Laso ot adur choklemlo te henodakji, ba mo anisi klangvekji pu nangtum chechinine ma aphrang pen. Pi apotsi non apor lapuson nangklangrok apor nangtum ulta netum aphan case nangpi matang netum aphan matangte netum akechinghon akorte Violet Beypi aphan kosonsi nangtum case kipidam hailo, laso aputhak nangtum chematha tha, chetherak tha. Tarik 5 arni labangso ghotona along ok kevai kachijor pu alamthe si nelitum pini labangso alam alanglitum aphan, Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung athe pi apot ma pulotangte itum kachinghon abaido aphan alanglitum kerapdun pen lapuson henlo alanglitum aphan nonke ulta case pidetlo. Lapusi nonke alanglitum kechokche chechini lor tangdet ta baido atum aphan lapuson kebok lake nelitum ahin pen sami ning dukpik, ning jangjepik. Athe alanglitum kechokche chechini lor aphi ta alanglitum lapuson ulta case si alanglitum aphan pidetlo. Lapusi suluk sodak jongsi nangji pulote alanglitum ko-ansi ame ade pathe ma, nelitum sami la-ansi ame ade pathepo. Lasi non apor sitame kedamtang apor pen nelitum chesong bom vang bomsi lapu-an akeduk akesung nelitum chetheklongsi sitame non apor ke alanglitum nelitum aphan